...mila ostili. Inoltre abbiamo saputo che un'organizzazione chiamata Neo Umbrella ha appena rivendicato l'attacco. Neo Umbrella? So a cosa pensi. Già. È esattamente come Raccoon City. È tutto quello che so. Ora tocca a te aiutarmi. Devo sapere cosa c'è in quella cattedrale. Ho sempre il fiato dei pezzi grossi sul colo. Pezzi grossi? Nello specifico... Beric C. Simmons. Consigliere la sicurezza nazionale. Reggetevi. Resident Evil 6 Resident Evil 6 Resident Evil 6 Akuna Matata ragazzi Ben ritrovati dal vostro CiccioGamer89 Dopo che ci siamo fatti a cappottare Da un singolo zombie che ci è caduto sotto le ruote Adesso credo che ci stiamo Per trovare Nella cacca fino al collo Ok Tu addio Ok Tutto a posto Oddio sparate Leon Cazzo spara Leon Leon carichi Leon carica Ok Leon non caricava Perfetto Ok Ok grazie Leon Gentilissimo Gentilissimo Leon Ma un po' deficiente comunque Ok certo Certo mi pare Ragazzi È logica È logica ragazzi Cioè già Stiamo su un burrone Qua che fa un camion Contromano Cioè Ci viene a sbattere addosso E noi rimaniamo vivi Va bene È giusto così Perché se no la nostra serie sarebbe già finita Ok Perfetto Sfuggire all'infezione Per poi morire così Grazie a cavolo Non sapeva guidare un bus Non c'è tempo per piangerli No non c'è tempo per piangerli Dobbiamo arrivare alla cattedrale Sì Vai Tu vai avanti Io ti seguo Ok Stavo 20 minuti di caricamento Che non mi ho fatto vedere Per qualche motivo siamo ancora venuti Eh Buccio di culo direi Ma è normale Che finiamo dentro un cimitero No Giusto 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 Allì è un però Se magari carichi Grazie Allì è un gentilissimo Come sempre Allora Io direi di andare qua Perché qua c'è della luce Ok Non c'è una minchia Vai via Cadavere Tu sei proprio un cadavere però Ah Ok Mi ha dato in cambio dei colpi per il fucile a pompa Gentilissimo quel cadavere Oh Ma che cacchio Eh Brutto stupido Eh Cretino Oh ma ti sei per mezzo Oh Leon Che cacchio Leon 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 Ma che cacchio fai il bagno termale Leon Usciamo di qui Cazzo Ma che figata Come sono fatti i vestiti bene Bagnati Bagnati i vestiti Uga luca Allora Ok Io mi sono perso dentro un cimitero No Andiamo qui Sto anche senza vita Non ne ho moltissima E Sicuramente c'è qualcuno che insegue La nostra compagna Liscio Si è messo paura regà Si è proprio messo Si è messo paura Cioè non l'ho preso Si è messo paura Stupendo Cioè pollice in su per questo Cioè avete visto regà Gli è passato E proiettili vicino Ho fatto un pinta di morire Eh Struzzo I miei proiettili sono più C tu hai mai fatto mettere una paura Vieni qua No Volevo fargli tipo la mozza fighissima Non ci sono riuscito Allora Io non ho molta vita D'accordo Quindi tu Lasciami sicuramente Cioè mi devi lasciare Tu muori Regà Voi mi avete detto Sparagli in testa Eh Ma quanti colpi però Mica mi avete detto Oh Oh regà Ce l'ha sentito Dico Ci ha sentito Regà Non mi ricordo come si mette Il menu No ok Qui ci sono dei colpi Che ce li prendiamo Andiamo Andiamo via Andiamo via Ok Lì a sinistra c'è una porta Credo che dobbiamo andare lì Lì c'è Un cane di merda Cane Micio A chi avrai Ah E' qua Tutto stronzo Stronzo Ah Non lasci niente tu Vabbè Perché sei stronzo Ok Andiamo qui Ah Che c'è qua Voglio oro Voglio ricchezze Lei continua a sparare Nel frattempo Oh una granata incendiaria Ce l'abbiamo E non abbiamo preso nient'altro Tu Tu Muori Oddio ma quanti sono Dov'è Anna Montana Là Io a casa ci me prendo Non me ne frega mica niente Oh È il momento di Kung fu Fighting Ok Tutti morti Lei è tornato Andiamo Ok Tanto perre Ma non puoi scavarchare Ce l'uscirei pure io C'è scavarchi Cioè metti un piede lì D'accordo Scavarchi E te ne vai Vabbè Là c'è del fuoco Non mi dire Uh Tu con quella pala Ah che palata Muori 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 Vai via A saperlo Oddio Bellissimo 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 Assurdo Ok A saperlo Andava bene anche per la puntata di Halloween Questa qua Pieno dei zombie Dei morti Cimiteri Buh Tacci da mamma Ma Daffanculo Tacci da mamma davvero Io di te non mi fido Eh Ok Ok Non ho capito Noi abbiamo liberato quel cane E poi Ah è appunto Fido Ah Fido Ma tu sei un figlio di puttana No Fido Tu sei proprio figlio di puttana Fido Uh C'è gente che va in giro con le pale Ah Non posso sprecare Prendite questa Ok Raga me l'avete detto Ciccio Mena Io gli è meno Raga Cane di merda Andiamo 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 Oh Oh 48 metri C'è il cane Fuffi Oh basta con ste cose Basta Esci fuori Mio dio E tu Che minchia Guardi Oh Chi spara Credo che sia pieno di cani Eh già E ne vado E ne vado con Fuffi Faiti Taci mamma Se stanno ancora lì Se qua Edna Come cazzo Se chiama Non mi ricordo Ellen E via Però qua qualche colpo Se la stanno unculando La pistola non fa nulla Togliete Se mira Vai via Prego Non ti preoccupare Tranquilla Ancora che spara Però Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Oh mi ha rotto il cazzo Vieni qua Va Su Uno vuole essere delegato Però veramente Chiavo Do ci mettere Ora andiamo alla cattedrale Pure di corsa direi Perché sto senza vita Senza munizioni Eh Vieni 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 Che ti rompo il culo Vieni Ok Vabbè andiamo un po' in giro Con sto fucilotto Però Ellen Elena Muovete Io non mica te voglio aspettare Perché non cazzo A me Ok Dieci colpi Ce l'abbiamo Vai via E me serve droga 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 Mi serve droga Gira Gira Elena Droga Mi Grazie Sì Guardate un po' come sto Sta meraviglia Zombie Di giù Eh direi anche Arcazzo Dai Ficcate Sti moment Ok E niente Andiamo col fucile a pompa E poi non è tutta Questa gran potenza Mettiamola Siamo dentro Ma lì Non riesci neanche a aprire il cancello Però Che cazzo Che cazzo Vai via No Ben cazzo proprio Sinceramente Ma non credo Che torneresti Sui tuoi tasti Solamente Per soffertare Poi c'è Stai pieno De cript Cacci vostri Chi è? Jack Sparrow È impirata Se squagliano Faccio così Ahà Pensavi che me ne stavo andando Invece no Tapin Der Culo Tapin Tapin Capito Non do tapin Come faccio? Alo Alo E come cazzo Aiuto io Quell'altra Alo Alo Qualcuno apre? Aia Jack Sparrow Eh? Eh? Ambe Allora comunque mi piace sto quadro Eh mo Se ci riesco a uscire Ancora meglio E baffanculo Oh cazzo Via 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 Aspetta Avete visto chi c'è ancora? Sto stronzo Vai via Corri Ok Oddio L'abbiato Un'altra porta frangata Io direi Anche Porca merda E che cazzo Difficili Vai via Vabbè questo non riuscirò Oh E che Momento De pistaggio Ok Qui abbiamo detto che Ah ma c'hanno i giubbotti Affanculo C'hanno i giubbotti C'hanno i giubbotti Prendi Andiamo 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 Broca di Leon Eh ancora eh Sì ma quanti ce ne stanno Rega no Non gliela Non gliela Non gliela Sempre la stessa Sempre la stessa stessa stanza Va bene Oh cazzo Oh cazzo Ok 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 Andiamo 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 Ora ci serve Più protezione Che cazzo Gli è successo Oh mi dice È Olena È Olena Olena Farfangulla Olena Come l'hai fatta A crepare Olena L'hai crepata Tutta due C'è del cazzo Rega Ok Tu morto di Merda Eh Ma perché non Torni In sua nave Da per la blu La A per la nera Ok Andiamo andiamo Ragazzi Mi piace Sto livello Mi piace tantissimo Mi aspetto molti pollici in su Eh Che gioia per i miei occhi Eh che gioia un cazzo Ah Ah finalmente Siamo arrivati alla cattedrale Non male Non male davvero Ok Ma chi spara Olena Che vedi Ah qui mi avete detto Che c'ho Spacca le casse Che trovi roba Io sto spaccando Ragazzi Mi Mi impegno Ok Qui c'è un'altra cassa Niente È solo esperienza Ma io voglio Munizioni Voglio Voglio vita Chiaro Chiaro come il sole Ehi So che c'è qualcuno Lì Aprite Sei pazza Quelle cose Ci uccideranno No raga No Siamo noi Facci entrare Oddio Oddio Ok Leon Alzati Alzati Non fa niente Che tu bruci Oddio Li gambizzo Oddio Ok Poi non so Ma avete detto Che posso Fatti Buota Roba Strana Bro Dolbo Jack Sparrow Via via Ok Non ho più munizioni Sì Sì È proprio Uno scherzo Vedete Che c'ho Le munizioni Mega Eh Dai Questo cazzo De limbo Quelli basta Che sono Nei campane Cazzo Io ne prego a loro Ecco Aiuto Elena Elena Vabbè Regà Ammai gli estremi Eh Estremi rimedi Eh Grazie eh Gentile Con del fegato Aaaaaaah Aaaaaah Aaaaaah Questo momento De manico Un momento De manico Non c'è più nessuno No arrivano Ok Trogati Aprite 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 Tutti Vammazzo Eh Ma Saga No Peccate questa Ma Fatemi raccogliere Quello Che ho seminato Però Eh Rischio grosso Affidarmi di te No Io su Eh no Intanto C'è Stai a giocare Pura la mia Apri Elena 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 Ok Oh mio dio Uli Dio Ai Ai Dei W Ho Non F P Dai Guarda, la gente! Beh, oddio. Era meglio che ce lo dicevi prima, eh? Comunque, questa puntata finisce qui, ragazzi. È stata una puntata veramente allucinante. Se il video vi è piaciuto, come al solito, lasciatemi un bel pollicione in su, commentate. Se non vi siete iscritti al mio canale e state vedendo questo video per la prima volta, vi invito a visitare il mio canale. E se poi vi va, iscrivetevi. Ragazzi, al prossimo appuntamento con il vostro CiccioGamer89. Ciao! Sono CiccioGamer, se il video ti è piaciuto, lascia il pollicione, se no sei un cornuto. E se non lo lasci, stai pur sicuro, che prima o poi ti si incula un paguro. Oh yeah! Sì!